Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, iti dayto na santon nga misa, intay mandanggayan, dagiti kakabsat tayo nga agyaman, ti Corazon Geb and family, Francis Geb, Marites Romano and family, Paula Geb and family, Angel Geb and family, Elizabeth Halyorina and family, Gloria Haber and family, Mr. Albert Aquino and family, Mr. and Mrs. Eddie Galano, Kenny Maria Alayay. Kastamat ng tayo danggayan, dahil kiti kakabsat tayong agdawat iti panangikakaasi iti kararwa ni Magdalena Baptista, Isabelo, Alfredo, Nestor, Andres, Faustina, ni Benedicto Gieb, Esteban Angelito, Fabro, Julio, Javier, Ken Josue, ti kararwa ni Herminio, Marina, Ken Jeanette Gabayne, da Mr. Rodrigo Dulay Sr., Mr. Abraham Kiming Sr., Joel Dulay, Ken Christopher Gloria, tikararwan ni Doming Poraldo, Teodoro Juana Legaspi, Ken Consuelo, from Consuelo Ricafort, ni Arnel Santos, ni Emilio Maramag Sr., Maria Maramag. Tumakder tayo amin kakabsat. May sa tayo nga iling na aryan nga iling na konsagraran nga iling papadi may sa tayo nga iling na aryan nga iling na konsagraran nga iling papadi ibunan nagtay ngarod tinaganda tidiri tay ngarod ti gloria na ibutakdak tay ngarod ginaimbag na wen intay amin ikanta agbyag ka o Kristo nga ari ti kapya agbyag ti Apo nga arit langit ken daga ti nga lubungan mayagrop noy ken agdayo ken ka tambeng laeng nga itannog taka agbyag ka o Kristo nga ari ti kapya agbyag ti Apo nga ari langit ken daga ti nga lubungan mayagrop noy ken agdayo ken katambeng laeng nga itannog daka Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Sa kumamet kan ka. Nakabsat itang aldaw, rambakan tayo ti solemnidad ni Apo tayo Yeso Kristo nga ari ti sangalubungan. Rumbang nga iso ti suruten tayo, ti panagserbi, ti panagayat na kada tayo at tao na. Agtalag tayo iti panangidaulo ni Kristo nga ari.
Tapno nga rod maikarita ya makiranod iti dayti na santo na misteryo. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumat kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumat kakabsat, tasyak nakabas. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ito'y nagkakapya, kadagiti tattao anay imbag ti panagnagnakemda. Ibunan nagdaka, itanok daka, pagrupa mandaka, daydayawen daka. Pagyaman kagen ka, kapuiti na indaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Hesu Kristo. Bugbugto anak ti Diyos na Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sikaamang ikan,
Yan tangay siksika o Apo, Hesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangakwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, kinayat mo a pinabaro dagiti amin a parswa iti sidong ti ayayatem nga anak mo, nga ari ti sangalubungan. Ispalem kad dagiti amin a parswa iti kinadakes, ket agserbi, ken agdaydayaw da nga agnanayon ken ka, gapo ken Apo Hesu Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Daytoy maibasa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Kuna ti Apo Diyos, siyak nga Apo Diyos, ibagak kada kayo, asyak a mismo ti mangsapul kadagiti karnero, ket siyak ti mangaywan kadakwada. Kas iti panangaywan ti agpaspastor, kag kadagiti na wara-wara a karnero na anaumong manen. Alaek to ida kadagiti amin a lugar a nakaiwara-waraan da. Iti daydi na sipnget ken nakabutbuteng ngaldaw. Siyak to a mismo ti mangipastor iti arban ko. Ibirukak to ida ti paginanaanda. Daytoy ti sao ti Apo Diyos. Birukek to ti dagiti dapukaw. Yawid kunto dagiti nagtawataw. Bedbedak to dagiti nadunor. Ken agasak to dagiti masakit. Ngem patayek to dagiti nalumeg ken nasalunat. Agsipud ta may saa ka pastor nga garamid iti naimbag. Itangarud arban ko, kastoy ti kunak nga Apo a Diyos. Ukumekto ti tunggal maysa, ket isinakto dagiti naimbag kadagiti dakes, dagiti karnero kadagiti kalding. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsorio, ti Apo ti pastor ko, ada aminen a masapul ko. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen a masapul ko. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen a masapul ko. Itinalangto a karuutan, paginanayanak. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen a masapul ko. Iti sibay dagiti natal na nga ubog, iturong nak. Baru apigsa, ipaay na kanyak. Iturong nak, iti tumutup adalan, gapo tinagan na. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen a masapul ko. Mangisagana ka iti padaya nga agpaay kanyak. Iti matang dagiti kabusor ko, linanaam ti ulok. Ket agliplipyas ti tasak. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen a masapul ko. Awan dua-dua ako muyog to kanyak ti kinaimbag. Ken ti kinamanagayat, bayat ti panagbiag ko. Ket agtaengak to ngagnanayon iti balay mo. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen a masapul ko. Ti maikadwa maibasa na adaw ti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Napagungar ni Kristo kas mapatalged a mapagungar tumet dagiti matmaturog iti tanem. Takas ti ay iditi patay gapo ti maysa a tao. Kas ti tumet ti panakapagungar dagiti natay. Kas iti papatay ti amin a tao gapo ti panakipagmaymaysada kini Adan. Kas tamet ti panagungar to amin a tao gapo ti panakipagmaymaysada kini Kristo. Ngem tunggal maysa iti batang na, umuna ni Kristo, kalpasan na, dagiti tattao na. Inton tiyempo ti ay na, kit umayto ti panungpalan, pukawin to ni Kristo ti amin aturay, amin a panakabalin ken dileg, ket yawat nanto ti pagarian iti Diyos Ama.
Tamasapol nga agturay ni Kristo, aging ga maparmek ti Diyos ti amin nakabusor na. Nipatay ti kabusor, maudin to ang maparmek. Ngem enton maikabil ti amin abanag, iti babaen iti turay ni Kristo, paiturayan to ti anak ti Diyos, ang mangikabil ti amin iti babaen na. Ket naan-anay to ti panangituray ti Diyos iti amin. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dayawen tay ti Apo, Diyusan nga ayat na, itek tay kenkwana, ti dayaw nga awan patinggana. Hallelujah, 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 hallelujah. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet kan ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may pay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, inton umay ti anak ti tao akas ari kuyugan dagiti amin nga angheles. Agtugaw to iti nadayag at truno na. Matipon-tipon to amin a nasyon iti sangwanan na. Paglalasinan nanto ida iti dua a grupo, kas panamaglasin ti agay-aywan kadagiti karnero ken kalding. Ikabil nanto dagiti karnero iti makannawan na, ket dagiti kalding iti makannigid na. Kalpasan na kunanto ti ari kadagiti tattao iti makannawan na. Umay kayo kanyak, da kayo abinendisyonan ni amak. Awaten nyo ti pagarian ana isagana kada kayo, manipod ti pannakaparso ti lubong, tanabisinanak ngem pinakandak, nawawak ngem pinainumdak, imayak akas ganggan naet, ket pinadagosdak, idilamu-lamuak binadwandak, nagsakitak ket inaywanandak, naibalodak ket binisitadak, isong bato ken kuana dagiti nalinteg, kaano Apo ti pannakakita miken kaamabisin, ket pinakanda ka, wenno mawaw, ket pinainomda ka, kaano ti pannakakita miken kaaganggan naet, ket pinadagosda ka, wenno lamu-lamo, ket binadwanda ka, kaano ti pannakakita miken kaamasakit, wenno balod, ket binisita da ka, konanto ti ari ibagak kada kayo, no inaramid yu daytoy iti kanumuan kadagitoy kakabsat ko, inaramid yu met kanyak. Konanan to kadagiti adda iti makannigid na. Umadayo kayo kanyak, da kayo nga inlunod ti Diyos, da kayo iti agnanayon nga apoy ana isagana, iti jablo ken dagiti angheles na. Tanabisinanak ngem didak pinakan, nawawak ngem didak pinainom, may saak idi aganggan naet ngem didak pinadagos, lamu-lamuak ngem didak binadwan, nagsakit ken naibalodak ngem didak sinarongkaran. Isong batdan to kaano Apo ti pannakakita miken kaamabisin wenno mawaw, aganggan naet wenno lamu-lamo, amasakit wenno balod ket didaka tinulungan. Isong batto ti ari ibagak kada kayo, no diyo tinulungan ti maysa kadagitoy kanunumuan, didak met tinulungan,
Nga rod dagito ito ti maipan ti agnanayon apan nakadusa, ngem mapanto dagiti nalinteg iti agnanayon abiyag. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Rambakan tayo ti Kristo, Ari, solemnidad. Inlungalong ti simbaan nga marambakan ti panangipablaak nga ni Kristo, ti Ari, ti sangalubungan. Ngamin, dimteng ti panawen, nga tilubong malipatan dan ti Diyos, consumerism, materialism, industrialization, o sabalin ti focus ti tao, kunanan nga nakasapulan ni Apo Diyos, kaya na pa iti mangklon ti taon tapno agparswalaeng, hindi ko inyulog ni Santo Papa, nga kunana marambakan ti Kristo nga Ari ipalagip kadagiti tattao, nga marambakan nga maipalagip nga ni Kristo Ari ti sangalubungan. Iti arkidiocese tayo, amin nga diocese diti Pilipinas, rambakan tayo tatangaal daw ti Kristo nga Ari. Dakkel aramrambak, dakkel nga bendisyon. Idi mo't kalman ti parokya tayo rinambakan tayo ti Kristo Ari, di barangay San Antonio Akasmay sa parokya. Ipadpadoyak-yak tayo nga ni Kristo ti Ari tayo. Tadagi tayo na marigatan nga mapan iji magsinggal, iji magsinggal inton malem, nagrambak tayo akas parokya. Ngam da ito iti os-osto nga aldaw na, rambakan tayo ti Kristo nga Ari. Kristo Ari, kas ano ti panagari ni Kristo. Idi ginagyanak nga parokya, nangalak ti ubing nga sakristan, lalaki. Ket gapota Christmas, kung nadagiti kabalay may Apo, agbibinunot tayo ti regalwan. Gapota nadagiti ubing ka, siyempre, makwartada di allowance na nagbasit mat, inikak idati saglilimagasot, tati worth di jay regalo may 200. Kay inikak idati saglilimagasot, lain kay gumatang, jay kandon ti regalo yo, kadagiti regalwan nyo. Kunak di jay may sa, igatang mo amin day tali magasot, ta siyak tinabunot mo niya, kunak ka, awan nang ibagbagaan mi ngam napugtuak, inangaw ko laang pag-isopay laang mat. Kanapanda naggagatang jikan doon ti babain na, siyempre si kamam mo ti makabunot idtapadi haan, onyo nga to ti itad kaon. Inyek sakto na mga inggatangan, day tanga limagasot iti regalo, idi agmeryandada awampay paggarian, inliblibrianda mutan piman ti buteng na. Uray siyak mat, kasla struggle ko personally, struggle ko ti agregalo. Marigatanak nga agpili iti regalo. Nangruna no di regalwam ka, nagbibinunot kami mga papadi, ay kilikliklik nga mabunot ni Apo Obispo ahaan. O niya itid mo ka lang. Okay lang mo na kita ikabsat mo nga papadi normal. Or siya struggle ko nga talaga ti agregalo. Kasla at the issue, personal, nga daytay kaya na nga ta itid ko no saan. Uray kang inaam, kaya na nga tawon no saan. Marigrigatan no kasjay. Nangruna no di regalwam ka daytay medyo may kay nga kung kunada. Nangruna no dagitay mabunot ko kadagita naka-arte, daytay medyo pa-arts. Ay sus, Apo kabubuteng nga regalwan. Ano may kay, no mano daytay kasi siyempre no dagitay mo padpada kon nga dimbakkel tirigat kada makaawat mo no saan dagitay taga kumbento ti kalakaan nga pa nagregalok no daduma kada daytay regalo ti sadot, anya regalo sadot. Ikam kwartanan na yun namun dapat pagpliti mo kan tugumatang di kaya mon. Struggle kanyak dayjay. Apa yang ata? Kasi nangruna no di regalwak ka medyo may kay. Kasla mabainak, ma-reject jeri na, kuno mapagustuak nga ta. Adari gas dyan niya. Kebayas ko day jay, siyak laeng dayan, jak amo kada kayo nadamakas jay yo. Bayas. At the same time, bias mat kadagijay, dagitay ordinaryo nga kakabsathaan. Apay nga naglukay, kasla naglaka, kasla na haanak ngagproblema unay no isuda ti regalwak. No bias kadagitay may kay kunana dagitay na nga to, bias mat laeng dijay, apay addan naluklukay nga regalwan, dapat kumaka papadahan.
Dapat kumaka may maysa. Dayjay. No kitaan tayo na inamiris tayo dagiti maibasa. First reading, aging gana amin daytoy ibanghelyo tayo, anya ti kunana. Nangruna ti ibanghelyo nagmayat. Umayto ti ari ti sangalubungan, agtugaw to ti trono na, pagtugawin nanto iti makannigid, da kayo nga akin kannigid, kalding, nagiti makannawan, karnero, bagay na ang angdod ti karnero, kakunana, umay kayo kanyak, da kayo, nga binindisyonan ti Diyos, apay nga nabindisyonan da, apay nga da ti pagibasaran na, ngamin kunana, nabisinak, pinakandak, lamu-lamuak, binadwandak, ganggan na utak, pinadagosdak, nya, nawawak, pinainomdak, kisinalodsod da kaano apo, anya ti kunana, no inaramid mo daytoy kadagiti kanunumuan a kakabsat ko. Inaramid mo magkanyak, gayam, naglatakan dayti ibanghelyo, naglaka nga awaten, nga ti gayam pan nakaisalakan, no kas ano ti panang trato tayo kadagiti haam mga kababanangan, haam mga dagitay diadal kadag tuturay, di kunana, no kas ano ti panang tratom, kas ano ti panang panakilangan mo, kadagiti kanunumuan a kakabsat ko. Saludsudan tayo manen, sino dagiti kanunumuan? Less privilege, kuna tayo, no poor, kuna tayo, nagriga mo, daye poor nga sao, taada tayo nga Ilocano ka, awam met ati poor. Tipuren agad ay matay tibisinan nga awan apulosan. Ada tayo kay haan latamot ata. Ada pa'y mo ilama itoggal tayo tarubayan tayo. Maki inaldawang ka kadalat tamag kanan tayo. Less privilege. Kabasol da kung natay no daddo. Mabasol da adi da mo nagbasa. Haam mo mapabasol ida apaya. Pinadas damot ngam mabalin nga nakapkapsot la dayjay. Turad. Nakapkapsot la jay panunot. Pinadas damot ti agabrod ngam kasla awan laeng di jay gats. Handa mo nga basol. Basol mi kaditi kinamarigriga mi no dadduma inaramid damot ngam si bubuteng no dadduma ka di kultura di butengen ka impatawid dan apaya nya kunana hangga agbasbasa hangkan tumula makagraduar. Una saan kaya na pala ti agbasa di ubing ka awan pagbasam. Iso nga no dadduma DJ cycle ti poverty hantay mapabasol ko na tayo no kas DJ estado DJ panagbiag. Kati question kakabsat, it's not their situation. Ti panakilangan tayo kadakwada, haan nga DJ sitwasyon da, ti panunutin tayo. Ti say saludsudan tayo, dayta pusom. Haan nga DJ sitwasyon da, ti questionaran tayo, dayta pusom. Kada kayo nga businessman. Naglakat ag-create relationship iti business partner mo han. Tapno agbiag di negosyo ay kasaya atem ti makilangan ita business partner mo kadagiti customer mo ngarud da business mo han. Oh. Mayat ay relationship mo. Iso nga into no, ang danda ni mang Christmasen, apo ti regarigalwam, dagitay medyo partner mo, dagitay makatulong king kaji business mo, han? Ti saludsod, dagijay. Anya ti pusom kadakwada, kas ano ti relationship, kas ano ti panakilangan mo kadakwada. DJ to ti pakahusgaan tay gaya. It's not your education, nagmayat. Regalo day tano, nakaadal ka, good. Kanagmayatan ti agregalo. Co-teacher mo, ka-opisinaam, wow, nabalkot ti uray langa, nagmayatan, very presentable, nadyan pinadakilan, nadyan regalo. Kaya ka-arubam, Diyos ko, di sobram nga pansit nga naghanda, isalsalakan mo tadanda ni aglungsutan, neka ninyo mat, piman tumad yan nakamulagat nga. Kung kuna na ditoy, wan kakabsat, naglakati ay agayat, naglakati mangipakita ti good relationship, no, di tao matulungan na ka.
Ti karit na dito ibanghelyo, dagitay kanunumuan, kas ano ti pusom kadakwada, malagip yun di pangarig ni Apo Isos, di nabanang kin ni Lazaro nga agad-gaddil nga mapanmangmangan di sirok ti lamisaan na. Malagip yun di jay? Wen, ha, mumagayang malagip. Malagip yaw. Haam nga inungtan ni Abraham, ni Lazaro nga mapanmangmangan kat. Haan na mga pinapanaw. Haan na nga pinaritan, dildil patan ti aso, gaddil na. Anya ti kurang na, awan ti relationship na kindayay. Haan na ammo kinita, ti awan ti relasyon na kindayay inted na tamurkat langar, amuyo ti murkat, krams, subsobra. Kadayay ti ibagbaga na kanya tayo, ti ibanghelyo tayo. No umay ni Kristo nga ari, husgaan na tayon to, sigon, ti panakilangan mo, tingarod sa ludsud ka, kadagiti kanunumuan. Ngito'y parokya, dapay nagkuna, apaya Father, nga hantayo mangmangted kadagiti na panglaw. Dandanik tinikulan ti martilyo ti ulok na bayagag dito yun, diyo pa'y maawatan ti kayat tayo ang mapasamak. Naglakat ti agdul out, haan? Go! Ang anniversary di kalman, nalayos di kagayan di kakabsat tayo, nagado atulong, mapantayo, agmumotor, apantayo ka, sa tayo agpicture, iyaw-awat mo, ijay malmalmas, la, tumpuak ka adta pa, iyastap no, agpicture ta. Naglakat mangted, han? Kakunada api nga dito mangted, siyak no daduma, no di jay marigrigat nga kabsa mo, kasla ikam laeng, for the sake of picture, wano dahil kasla itid mo, tapno laeng, medyo marinada nga mangmangtid ka, madi, adda nga insulto kanyak dayay. No, ikam, gaputa, kasla ibagbagam nga, kakaasi kamot, iya, maawatan. Tikunak kadagito, pumarukya, nga di makauawat no daduma, uray nagdakkel ta tayting mo, uray nagdakkel ta daton mo, nagdakkel ti ipawit mo no ijay sa bali a lugar ti matulungan ti saludsod day ta kaarubam nga makamkamtudan di tayting mo kisayam laangan itid mo la kanyanan tadda relasyon mo ayatem garo daan lang nga itid mo gaputa nagdul out ka madide jay itid mo gaputa ay ayatem isuna itid mo gaputul tulungam gaputa adda nakasaksakit nga panunutin no daduma, ala, nakaadal damot ta, nagadutilugan da, nagdadakkel ti balbalay da, ni apong da, dadjay nga. Kano sa bali nga tao ka nagmayat mangteg. Dayjay ti kung kunana, nga kas ano ti panakilangan tayo, kadagitoy. Imagine nyo, kas ano ti kalakaan nga pagrukodan no sino ka? Nagpakasar ka, nagpa-birthday ka, sino dagiti bisitam? La. Oh! Nagpakasar ka, ag-birthday ka, sino dagiti bisitam? Father, may kanto si kanto mang lualo. Haan kaya yung madagita si sa leader, kaya da mang lualo. Hangkang nga mang rugeno, hangkang nga umay. Amuyo ti bagak no daduma, no kasya di jay umay agawisen. Agore ka kagtaki ako na, konjak umay. Ajak pa'y mapan, apaya, nakita mon. Sino bisita? Apo ni Apo Paday. Di plato na, dahil mabuong nga nagdagsan, nabungon di kutsara na titisyo, di electric pan, iso na laeng ti may electric panan, dagi di daduma, agkalkalin duusan. Dagi di makan, umay da isirserbe, father kanam, kasangom to mo dagi tay, naggapo di eskwela, teachers kanaw, ama. Gapo di opisina, municipal, LGU kanaw. Umay da isirserbe makan. No dumawat di jay kakaasi nga marigrigat anya ti aramiden da matipaw pa ji imo na ijay kay ruar.
Imagine nyo, kas anong orti relationship tayo? Kunana mo di may sa, ay ayabak mo dagiti marigrigat nga kaarubak apo no kas di nga agpasken kami. Uwan inayabang ngam inyo inobrada, para puyot dyan tidalikan. Inayabam ngam hamo mo inayat ida, inusar mo mo ida. Imagine ang latan, ano kas jayan iso ti kongkonak no daduma ka, jak umay, mangyag kay latad to yan. Taapaya makita mo, haang mga dakis kakabsat. Haang nga dakis at agpas ka nga dakis, ang damot bisitam. Ngam di pusom kumaa ka, ipadam no sinno di ka arubam, dagiti makamkamtudan. At dapat may nga nagpaskan, kadada sumrek, ilak na di gayit. La sumrek kayo ma'am, tak! At dapat padlak na kastanay. Tunad dagtuktok, lukatan naman na. Idi nakastrik aming nga bisitan, pinarwarnan, nagitay aso nga nagdadakkulanan, nga agurura, jigay nga, ti parangnger-nger ka, dagitay umay makipangan, naka-uniformeda, nger, kunada ka, dagitay umay makipangan. Iso nung kikitaan tayo kakabsat, haang mga dakis ngam ti salsaludsudan na ditoy, no addaang ka, well and good, very good dayta, na naparaburang ka ti adal ka, ang tinaduma, very good dayta, grasya dayta. Ngam ti pusom, di kinatanok mo, kas ano ka, kas anom nga ited ka dagiti kakabsat mo. Kani Kristo ari nagtanok, nangangato pa ngam adal, nangangato pa ngam sanikwa, Diyos nga rod adda kanya na, ngam anya ti inaramid na kada tayo akanunumwan, nagdip pa inted na ti biyag na. In sakripisyo na data biyag na, tapno laeng maitanok. Dagiti awanan tayo na ata si babasol tayo nga roden. Kada jay matikarkaritin na. It's not the question na daan ka. It's not the question na awanan iso na. The question di jay pusom. Di jay nga rod ko na ako, nga agregalo ka, may kay di jay regalwam, nagdakkel. Baka makmaksayan mo, jay budget mo, ijay ka arubam nga marigrigatan. Habang umaangato ti regalong kanya na, dumakdakkel ngumingi na di handam, baka mamakmaksayan mo ti budget mo kadagi di agkasapulan. Iso nga nga ko natin yung, it's not your situation, no adda kanya, well in good na sayat data, it's not their situation, no less privileged, wano dati medyo marigrigatan da. Ti saludsod day tapusom, kas ano adda ka di relationship mo kadakwada, ulitek kakabsat, nga hanga dagita pa nang ited ti duldul out, mayat-mat no daduma. Ngam ti saludsod di relationship mo kadakwada, ibilbilang mo kadi idang anak ti Diyos, pamilyam kadi ida, makikaykaysa ka kadakwada, wano us-usaram ida, ay nagdagsan adayta. Kanya ti kunana diti ebanghelyo tayo na Da kunana kadagitoy may sa agrupo kunana, hamot ang da kaid tamakan nigid ti kalding ta nariga mo nga ibaga tayo. Anya ti kunana, da kayo nga inlunod ti Dios pumanaw kayo apaya didak pinakan, didak binadwan, didak sinarungkaran, didak inagasan, corporal works of mercy. Iso nga karit na kanya tayo amin apo. Uri ka di programa tayo no daduma. Uwan, kasano ka nga agsasao ti Church of the Poor Father ka naka-aircon kayo mat. Uray naka-aircon ka. No di pusom kadda kadakwadahan. Uri ka nakakutse kayo ti kabarbaro nga awampay lati plate number na. Good data. No amom ti relasyon mo kadakwada. Ori ka nakatricycle ka nga, wano ti simbaan mo kurot-rot, no nakatangtangsit mo nga managing bubukod. Manang iruruman mo kadagiti kakabsa mo. Iso nga iso. It's not the situation, it's not this aircon na simbaan. Apa agir aircon kayo kunayo, Church of the Poor. Baka dado pa may itulong na di dyan, nagyan di dyan kapot adda puso na. The same. Iso nga ni Kristo tinagariking ka, pudadtan. Anya ti priority na dagiti kanunumuan, dagiti agkasapulan, dagiti makamkamtudan. Dayta ti awis na. Nagserbi si papakumbaba, awan pinilpili na, linipliputan da, intultuloy na, inrurumanda, inted na latta. Idi ko nada nga ilansadan iti cross, papatayan da, inarakop na, nagdipa apaya, tipuso na, adda kadakwada.
Sino ti number one nga kagurgura ni Kristo? Idad dadtoy, dagitay data. Mangibilbilang ti bagbagi na anatanok. Mangibilbilang ti bagi na anasanto. Dagiti mangpili iti nangato a pagtugawan. Dagitay haan na nga ammo nga ayaten dagiti kakabsat na dagiti kanayon na nga bagbagaan ngam natangken ti puso da. Katat kakabsat ala ka amerisen tayo no agar-ari ni Kristo iti puso tayo. Ulitin tayo, it's not about their situation, it's not about your situation. It's the heart, di puso. No kas ano nga agserbi, kas ano nga agayat no adda relasyon tayo kada-kada. It's all about relationship. Isumot ti kunana dito ebanghelyo tayo nga pakahusgaan tayo. Ngam no awampay tayo mo nga agayat kadakwada apaya agkritik ka, agdildilaw ka, data hamo mo maikonsentrate ti agayat ta sabsabali mo ti ubra ayan na dijay pusom. No awam mo ti ayat na dijay pusom ta ala agparparamag. Ayan na dijay pusom. Uray mo't no ko nam nga agpadpada tayo lang arod nga marigrigat natangsit pay laeng agpapada tayo lang arod nga makamkamtudanen agum pay laeng ayan na dayjay pusom. It's not about your situation. It's about their situation. It's about your heart. Na kas ano mo't ti panagayat mo kadakwada ala awis kakabsat agari ko man ni Kristo iti puso tayo agari ko ma iti pamilya. Uri di pamilya, ma-check di pamilya. Dapat pelaan ko, ubingan ka maisursuron nga ti puso da, adda ka dagiti, kakabsat nga makamkamtudan, adda ti panangisakit ken panagayat da. Ngam no di pamilya, ti upbringing na ket adayo, narigat, hanga makapagari ni Kristo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin, anamarso ay ti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ani si Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kas tamet anay lansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta, mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw ti Diyos nga ama tayo, inturayan na tinaparswa alubong, babaen gaputan na paadda amin dagitoy babaen tinadyosan anakem na, kinayat na nga agbalin ti anak na nga ari tayo, ket si papakumbaba tayo ang mangidatag ken kuana dagiti dawdawat tayo, ket kuna tayo, apo ari nga agnanayon denggem ti kararagmi. Ari kinaimbag a pastor mi, ikam ti puso ti agpaspastor kadag iti bangidadaulo iti simbaan mi. Tapno agtalina idda anapudno iti misyon da, ket agbalinda si bibiyag asaksi ti pagariam. Agkararag tayo. Apo nga ari Apo ken ari mi,
tubayem dagiti mangiturturong iti gobyerno mi iti kinalinteg kinapudno ken kinamanagtudyo ket mabigbigda ti kinaarim kas pagrukodan ti panagturay ken panagserbi agkararag tayo. Ari mi ama nagparabor, mawayawayaan kuma iti panakatagabo dagiti inosente a biktima ti kinaagom ket maawat da dagiti managayat nga ima tapno agbiagda iti napudno a kapya wayawaya ken talged agkararag tayo. Ari ken gayem mi da kami ang nagtitipon ditoy surotin mi kuma tinadyosan abilin mo salakniban na kami ti kinaulbod ti makaisalakan a kinapudnom tapno maragpat masagrap mi ti panagkaykaysa ken natal na panagbiag agkararag tayo. Ari mi ken si bibiyag a Diyos, makiranod kuman ti nailangitan a bendisyon ti pagariam dagiti pimusayen ngay ayaten mi. Agkararag tayo. Agulimet tayo, intay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Ipanggep ti pamilya tayo. Intay mo ti kararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, ari nga agnanayon, denggam ti kararag mi. Man nakabalin amin nga ama, di nakampanawan, da kami anapakumbaba nga adipen mo, papigsaem ti pammati inanama ken ayat mi, tapno ad-adda ti pannakapadas mi, iti nailangitan a pagariyam ditoy, ita ken iti agnanayon. Amen. Amen. Amin nga dain ka pinaraswa, babaen di balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon kang makita, kaput ayat pinadamida, na urdos da nakapinpintas da. Tinapay genarak ti umay mitayawat, nagapu ti trigo genubas, abungat nagpanugan mi. Amin nga dain ka pinaraswa, babaen di balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon kang makita, kaput ayat pinadamida, na urnos da nakapinpintas
mararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awatan na kuma dagiti adaton kadagiti imam. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Idaton mi ken kaapo ti sakripisyo a mamagkapya kada kami ipaay mo kadi tani Kristo nga anak mo ited na ti panagkaykaysa ken kapya ti sangalubungan gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbe. Pudno nay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ta sikali na naam tila na tiragsak ni Apo Mayso Kristo abugbugtong nga anak mo tapno iso ti agnanayon apadi ken ari iti sangalubungan iti kasta babaen di panangisakripisyo na ti altar ti krus ti bagina kas awan tulaw na adaton ti kapya itong palna dagiti misteryo ti pannakaisalakan ti tao ket inton mapasukonan dagiti amin a parswa iti sidong ti turay na yawat nanto itanadyosan nga ayat nga dayag mo ti agnanayon a pagarian ti pudno ken biag pagarian ti kinasanto ken grasya pagarian ti kinalinteg ayat ken kapya anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti tronos ken dominasyones ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken dagan napnoda, iti bagay dinayawam. Hosana iti kaladwan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti ako, Hosana iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikat igubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, inaka minsala
sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo amay ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin. Ngaddat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumten kuma, ti pagaryan, tungpal kuma, tinagen mo, dito'y naga, nakasangilangit. Item kadaka, di aldaw ito'y ikanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanemen, di basul miyakas men, pamakawan mi, di basul, dagiti nakabasul kada kami, di nakamen, baybayan naw manugot ti sulisog ket salakan nakam ket iti
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngeti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi. Kaniti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam tituray ti panakabalin kendayaw ti agnanayon na rin tuag O sarda. apo may Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamet Ipaay ka. tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayan, kapya. Cordero di Dios amang punas, among mga sigang. Cordero di Dios amang punas, basba suldi lubong. Among mga sigang. Cordero di Dios amang punas, basbasul di lubong. Idem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanya, ti may salain na sa omo. mapaimbag tuntoy kararwa. Pagigendara ni Kristo asalakan, ingkang awaten, asang kagimungan, sapay kupa, tayo di daytoy apanangan, ingkang magun-un, kapyat sang alubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasuti, inda-inda tong daraken bagi
Kristo asalakan, ingamawaten, asang kagimungan, sapay kuman, taidi, dayduya panangan, kapiat sa ngalubungan, nadaig asaglang mo, ingkang umasideg, naitep asilaw tibiyag, ingkang isengget, tuy si bubukil labiyag, ken kaitaleg, rigat ken lulwa, ingkang paepet, pagigendarap ni Kristo asalakan, ingkang mawaten, asang kagimungan, sapay kuman, taidi, dayduya panangan, ingkang magunhod, kapiat sa kalubungan. Umararag tayo. Apo na taraunan kami iti tinapay amang ted ti agnanayon abiyag. Ipaay mo kadi tada kami nga agragsak, ti panangtong palmi kadagiti bilin ni Kristo nga ari. Mairanod kam to ken kuana iti biyag nga agnanayon gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kay kumati Diyos ket aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo ket kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos ti rupan na kada kayo ket ited na kada kayo ti kapyana. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tayo ken nagragsak tayo, ti amin na paraburna. Biag na ken inden na, daraken amin na, sapay kumata intay amin, agkaygay sa tisidong na. Amang ibulan na